Ayan, lalaki. Lalaki ng ano. Aray, sakit. Lalaki bi oh. Hala. Katuwa. Uy. Chin, dami nito. Hindi lang ito. Oh. Ito pa oh. Oh. Wala na. Wala na to. Saan naman? Ito be, lalaki din ha. Tinan mo. Oh. Ayan. Lilit. Wala, may maliliit. Maliliit yung iba. Ayan, wala be, wala laki oh. Oh. Lalaki na be. Ay. Ano? Ay. Ayan po, be oh. Yun yung maliliit, masarap to. Pang ano no, pang steak. Galing yun, galing yun. Tanim-tanim lang tayo. Ano, ganda no. Uy! Hala be. Hala. Oo. Tarik ko. Ayan, oh, lalaki be oh. Oh. Namsi. Lamig. Ha? Ang lamig. That jacket ka. Oh. Oh. Ay, sayang yun. Diyan ka lang. Sino? Ano patay na? Wala ka pa hukay dito. Coco! Oh, Coco.